Jimmy Sartor Tartor Jordani Miupin Erlini Aqatiinnat Islamic State Mersunit Toqunneqarassorlu Nunnamit Tassani Aliasuutiineqarpoq Sakkutuut Innuttaasullu Toqutaasup Ilaqutaanut Ataqqinninnertik Takutinniarlugu Tulleriyaatiinnavippun Jimmy Sartor Tartor Qanoq Toqutaasimaanersoq Pinerliiniaqatigit Viitiuliarisimavaat Viitiuliarluusiammartirlugu Tämän kertsin jälkeen joutuneet miut islamisijoitut irakkimersut kymmenluvut tukunne kaktut viitiyriäisimävät takkuri tämän mektokumut irkaktuunne kaksimasuput. Ukrainin mäpuran neritsä kaktusarjannissa tyskit kansleriata Angela Merkelip arsakutikaa. Ukrainin mäkertsarit irkissinissä mut isimakatiin neangnerat sepaatipakunnerata naanarani ajatisorpok. Ich halte den Ansatz nicht für gescheitert, aber Ich mache sie in Jahren, soli ayelusung illet. Damat tokkisatsigit situt namasipallanna viangila. Pisullu ilungersunarsigaluttuinnarput. Uagullu iliusaqarnarput ingallatiinnartaariqarpa. Muss aus meiner Sicht das Ukrainik kanieni tuniskimi napparsimaviqqaartartumeernaqarsorlu kanslari taama qisuariaatiqarpo. Sassussinamme inuitkurit ajunaksemasut nernautiineqarpoq. Ukrainan inarikkersuisut pikitsitsineet qaartartumeerisuunerarluit pisuutippaat. Perumi innunat inuqqaavi uuliasiorluni qillerisunut akerliupput. Pampa hemuusami inuit fiaunnoot missaanniittut uuliasiorfii fiortnitsinguuqqaraat. Akerliusut avatingiisinik minguttitsineq nunallu pissaratitaanik atornerluineq akerliunarmanni pissutigaat tamaanilu eqqaani najuaqartut uuliasiorpunit taarsiviineqarnissamanni piumasaqarput akerliunerit yannuaap sassituiviani aallartipput nappartarsuillu 3100 missaanniittut suliaaneqarnissaralugi ullormut unitsippaat tenemos muchas necesidades como educación como salud pisariaqartitarpissuaqarput Amma peqqinnissaq iqqarsaatigalugu nappaatorpassuaqarpoq soorlu malaria taakkununnga ilaasoq innuttaasut qillerivit eqqaani najuaqartut tapersersornaqarnissartik pisariaqartippaat uuliasiortut akuersissutiqaqqaaratik uuliasiornaarluit akerliusut akerliuppuut